Apan Agung Dosa Kurang Pati. Titiang ngelaraken Anesi Engkuh Naranjana. Sawiréh Nyai ngelarang ané madan Anesi Engkuh Naranjana. Asian Mas niscaya lingga. Ngelarang panestian sané kabaos niscaya lingga. Uli jumah cainé nyidang mutu, nyidang masang kekanuman, nggih. Yén alih kawisésan nyainé, uling umah nyainé nyidang nyai masang tetaneman, kéto masih masang sedengkap, apa luih, kéto kawisésan nyainé. Kakantenang antuk dané Gusti Patih. Wah, Déwala ayu titiang menang pariatna. Déwala ayu tuna pariatna. Kapining dané Gusti Patih. Tandang-tandang jua larang. Apa né Agung Dosa Kurang Pati? Né man, né jani tandang-tandang dosa nyainé. Apa Nyai Agung Dosa Kurang Pati? Itu mah temahan di calon anak. Né jani Nyai mah temahan di calon anak. Kéwala, lembah kéné Empu Barang. Yén Nyai dadi calon anak, anemah Nyai kapining Empu Barang. Empu, kita menangi Empu Barang. Wah, malih. Brahma Kadir. Yén Nyai kawisésan Nyainé dadi Empu Barang. Patut nemah Nyai kapining Nyi Brahma Kadir. Lurusang, lurusang. Palemahan Durga Murti satinaning kayun. Wah! Enak pada sentuhaken kawisésan. Saking paran hidup tuh. Agik. Kapagan-kapagan kramaning sayat niki sira manunggal. Wantian wus matemangan Durga Murti. Agik. Ayuwa kita maluka. Lawan lingning katatwaning darmaning pangliakan. Sidine tatan salah surup pungane. Wanglaraken dulu Dewi Trangkana. Wapan desti alah dening satu. Wantian darmaning pangliakan alah dening sarwaning satu. Darma satu jaya tika mama. Apa kanya heli aku bertuah. Ya, jadi mau balik.